Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mubarek, Arkan Rohingya Situation or torfóttun onoráre decór bútoror baáror kessú hóbor zanaiyum. Rengunor mazé háila uggwá dhoóñr miting óiye Min Aung Hlaing e. E Min Aung Hlaing e miting óiye de miting or mazé asé Mog ókkolore Moge dóngco gorí féler, borbad di féler, en hoiyóre de asé Mog ókkolore, Mog tháinda ókkolore de asé hétab goríyore hotágan hoiyé. Ei de asé Mondur mazé drone ókkolore hámla gorónor zoriya farar mazé, góror mazé foriyóre beca beci manúic ókkol moijjé, gail óiye. Inore de asé dekíyore añárar mujahéd báiyain ókkole ki gorédde, tará de asé engorí manúic maredde yián no dekér né hoiyóre de asé decótta báiyain de asé sual tuler. Rohingya báiyain ókkol búkke tái no fari, ocántiye tái no fari, ocúke tái no fari, dáiya zargói de. Bangladecór uzu dáiya zargói de. Ei manúic inore de asé, ei drone loi hámla goríyore 40 zon manúic mari félaiyé, 17 uore manúic gail goijjé buli hoiyóre Mondottún hóbor zanaiyé. Ar onora beggúne hoibáro Sheikh Hasina Bangladec sári diyóre Indiyar mazé dáiye goi. Te zibá student league asé, student league ókkolottún ekkán elan goijjé de, añára 24 góntar bútore Grape Sura banaiyóre de asé hókumot banaiyum en hoiyóre de asé ekkán elan goijjé. Íbar mazé haré basibó hoilé, Bangladecór mazé Nobel su faiyé de, Nobel Prize faiyé de uggwá Doctor Muhammad Yunus hoó de íbare de asé basiyóre tuliyum en hoiyóre elan goijjé. Venezuela, Venezuela to ekkán dec, yíanor mazé de asé Venezuela razaye, Prime Minister e WhatsApp ore tuáñra estemal no goijjó, WhatsApp or bodol tuáñra Telegram ore estemal goró en hoiyóre decótta ókkolore hoiyé. Kiyólla hoiyé hoilé WhatsApp ottún de asé location dóriyóre manúic location loiyóre, WhatsApp ottu location loiyóre, maincé ki gorér, ki no gorér, honnót asé, honnót nái, hoçé zar, ín beggún track goríyóre dóri fare de tollai, mari félai fare de tollai. Tuáñra WhatsApp ore estemal no gorí, Telegram ore, WhatsApp ottu aró beci bála Telegram ore estemal goró, en hoiyóre Venezuela razaye de asé decótta ókkolore hétab goríyore hotá hoiyé. Turkit cóor Istanbul, yíanor mazé de asé dhoóñr dhoóñr mosjid ókkolot rastar mazé Ismail Haniyar foto ókkol lagai lagaiyóre de asé sabai sabai di raikké. Aró hoiyé de fotor mazé lekí diyé de ki hoilé, mujahid Ismail Haniyar onor loure añára borbad zaito no diyum, onore añára no foraiyum en hoiyóre leká ókkol lekí diyé. Amerikar Foreign Minister Bill Clinton e de asé Egyptor Foreign Minister loi hotá hoiyé, Qataror Foreign Minister loi hotá hoiyé, Nayengkari Wengri ókkol loi hotá hoiyé de ere. Iranore buzó tuáñra, Iranore buzáiyore de asé, mani, loraire escalate no goríbolla, loraire beci no goríbolla buli ere tuáñra Iranore buzái faro no só en hoiyóre tará de asé Egyptor edde Qatarore de asé, Amerikar Foreign Minister Bill Clinton e aroz goijjé. Iranor mazé de asé ehón Russiar air defense system or Wengri zibá minister asé, minister íba de asé, asé ehón. Toi de asé Russia ita tura mura tungtang hátiyar ókkol, lorair hátiyar ókkol de der. Háliya de asé Iranor president Pezeshkian loiyóre Russiar air defense system minister loi dola óiye de thaimor mazé Amerikar president e hoiyé de, Iranor president e, sorry, Iranor president e hoiyé de, añára tuáñrar modot goijjí, zendilla modot goijjí, tuáñra yó añárar endilla modot goró. En hoiyóre de asé hoiyé. Ar ki hoiyé hoilé añárattún de asé decór air defense system komzur de tollai, Iranor decór air defense system komzur de etolla tuáñrattú de asé añáráre air defense system diya foribó. Zendilla niki S-400 asé, endilla air defense system de asé añáráre diya foribó, añárattú zorurot óiye. Ei thaimor mazé no dile hon thaimot diba, en hoiyóre de asé Iranor president Pezeshkiane de asé air defense system iba, S-400 iba de asé Iranottún, Iranor presidente Raciattún kúñijje.